Thutha wa bunge ya Senate guteaniria thitango ciothe iria gavana wa Meru Kawira Mwangaza aratemaneirio na kuhagurwo ni bunge ya Meru thabari ya keri, gavana Kawira ni acokereirie kaunti-ini yake na mururumo munene kuria atungitwo ni makiri ma aikari daraca-ini ya Rũĩ rwa Kathita iria niyo kiingiriro gia kaunti ya Meru. Rungu rwa ugitiri munene, gavana Mwangaza aumagaritio ni makiri ma aikari ya kaunti ino akiranitie daraca ino ya Kathita na thabari ya maguru kuregana na miario iria yaritwo ati agikirania daraca ino akiuma bunge-ini ya Senate ndagakorwo ari gavana ringi. Kawira amukiritwo na gikeno na nduhiu kuria acokeirie bunge ya Senate ngatho hamwe na aikari ya Meru ni kurugama nake riria arahititwo ta thia na miena yothe. Na nimevuka kabisa kwa miguu. Nikaambia Mungu ni asante. Ninaomba kama mama, amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Amen. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mturukana, hakuna Mmeru. Sisi wote ni watu wa Meru. Tushikane tufanye kazi. Meru yetu iendelee na isonge vizuri. Gavana Mwangaza ni ahowete urekeri kuri aria othe angikorwo ahitiirie, akiuga mwena-ini wake ni oheire aria othe mamuhitiirie ni kumuigirira igenyo itari na kuria iri. Kwanza kwa Mungu na hata kwa nyinyi kuniombea na hata kwa Senate kutenda haki. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu nimekosea anisamehe, na wale wote ambao wamenikosea nimewasamehe. Gukiri uguo, gavana Mwangaza athaithite atongoria othe ya Meru metikire kunyitana na thirikari yake niguo gutwarithia Meru na mbere, kuona ucio niguo wira uria mathurirwo ni muingi. Tushikane sote mikono tuinue Meru yetu. Hakuna kazi nyingine Mungu ametupatia. Wakati tuliingia kwa data, tuliingia tuwasaidie. Leadership is about others. Si wewe binafsi, lakini ni wenzako. Na mimi nataka kusema kama gavana ni mama. Aikari ya Meru maugite gavana Kawira arahitwo na miena yothe kumana na wira uria araruta, indi matigwitikiria agagio niguo aremwo ni kuruta wira. Kuanzia Jumatatu kazi ni kabati. Bunge ya Senate niyo irahonokirie gavana Mwangaza thutha wa guteaniria thitango iria ciothe aratemaneirio. Maseneta maraiguithanirie thitango ciothe mugwanja iria aracukeirwo titumi njiganu cia kumuinukia. Omba mirungu ya ming'wanano. Kawira acagurirwo ta gavana na tigiti wa mundu kiumbe na kurunda njamba ndito cia kiuteti kaunti-ini iyo ya Meru. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.